Sagudayan nga ron ti surat ni pagayam nga abbet. Dear Cousin. Sagbay man nga inak binsa-binsahan ti pakasarita kasin yung kablawang ka man itinaragsak nga aldaw mo di tanemar si studio karaman ti buo nga pamilyam. Kablawak pa iti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti deti nga makaliwliwa unay nga programa. No pay pagitaklinan ti parikot iti biyag adu dagiti mapidot nga adal manipod ka dagiti na dumaduma nga pakasaritaan. Ngemjak impagarop nga may saak tumet kadagiti makapagsurat. Ngem intortured ko kasin no pay sa anak nga nalaing agsurat. Ket imburay ko ken ka dati agda mga parikot ko tabaring no makakidawak iti pamalakad yo. Agtawenak iti 30 ken 5 kasinyong. Kayat kun kuman ti agasawa. Ngem awan pay ti plano idi ti kaayan-ayat ko nga ni Karen nga iti agdamak ket adda di balasyo tao. Ulila akon ademang kasinyong ket naiwaras kami, nasina-sina kami nga talong agkakabsat. Ket siya inampundak da Uncle Danny ken ni Auntie Melda. Ni Auntie Melda nga kabsat day dinanang ko. Dagiti medwa nga kakapsat ko, napandamot iti sa bali pa nga kakapsat day dinanang. Daan ti Melda ken ni Uncle Danin tinang padakkel kanya kasinyong idi ta maulila kami nga kakapsat. Isu nalaeng ta padamot a marigrigat da Uncle ken ni Auntie ta adalang sang kabasit nga daga nga taltalunen da. Nubay kasta, dakkel ti pagyamanak kadakwada. Tano ko masaan nga gapo kadakwada, jak amom, baka agwarang-warang ak dita kalsada, no? Baka napariwara ako man, baka may sako man na kriminal, no awan ti ng padakkel kanyak, ng tarabay kanyak, bayat ti panagdakkel ko. Ni Uncle Danny, kini Auntie Melda, ti kang runaan nga ng sursuro kanyak, ti panagtalon, nga iso ti pagsapulak. Aklunek kasinyong nga narigat ti biyag ti manalon ng runa no makitaltalong kalaeng. Ta may bagak nga makitaltalong naklaeng ta kukamod da Uncle Danny ken Auntie Melda ti basit nga daga nga taltalunen mi. Makigapasak met iti sabali, makiraep, magisek ka, angem panagrignag ket asla sa anak ka makaurnong. Tatunggal agkasapulan mo da Uncle Danny ken Auntie Melda ket agkid daw da kanyak. Siyempre, adamod dakkel nga utang na loob ko kadakwada. Adda utang nga naimbaga nakem ko. Isu nga, no adda ti kwartak, ket agkasapulan da, ikakida. Nang runa ket sa anak mo't pa nga nakiasawa. Isu nga kayat ko idin nga agasawa kami kani Karen nga kaayan-ayat ko kasinyong takayat ko kumanti adda bukod na nga pamilya. Isu na laeng ta mariknak nga kasla nagbaliw ni Karen idi ta adda ni abroad. Alam maawatak mo di suna ta aduda nga kakabsat. Ipangpangruna na ida.
Iso nga no, tunggal awisek nga agkasar kami into no agawid ket kaslayaw awan na. Kasla di na kayat ti makiasawa kanya kunak. Banag nga nadlaw ni Auntie Melda ket kinunana. Uray no saan mo nga ibagbaga kanyak. Abet barok. Ante, amok nga adda ti parikot yo iti kaayan-ayat mo nga ni Karen. Ta ibagbagata mo't kanyak. Amok mo't dagiti naganak ken kuana. Ket maibagat nga saan da kayat nga makiasawa ti anak daking ka. Ha? Pagkunan nyo mo't ante, isuda nga mismo tinangibagan. Anak ko. Apay. Panagritnam ka di kaya't nanti makiasawa king ka, tinobyan. Saan nga rod ante? Namin adun ngayon jayak king kuana nga agawi din tag agasawa kami. Anyang artisong bat na. Kanayon nang ibaga nga awan kanupe iti plano na dayta panagasawa mi ante. O kung nagtumot king ka. Ngim ko na, pagturpusan na umuna digiti kakabsat na. Kaano pa'y nga rod dayta? Kaano to pa'y nga mapasamak dayta? Idin to nga babasit mo't pa'y digiti adjen na. Supay ante. 35 ko nanting. Kaya't ko kumanti kasawang. Di mo't kaya tinubyak. Amangan no agsaysayang kalaeng, anak ko. Agsaysayang kalaeng ti oras. Ha? Anya ti kayo asawunan ti. Amangan no agururay ka, kini Karen. Ngem, awan tumod gayam, tinamnamaem. Kasano nga roden no, iti may sa nga aldaw. Katibaga naking ka nga, umasawa kat sa balin, awanin di. Plano na pa'y nga, makiasawa king ka. Huh? Wano saan kat, adati mabirukan na nga sa bali nga asawain na ijay abroad. Saan kumamot, ante? Iso nga road nga agpano-panunot ka. Abet, barok. Adamat dagiti agkursunada king ka dito lugar tayo. Gaputa na taer ka, nagagat ka, saan ka nga nabisyo, kan nasaya at ti panagpuspuso. Sino kumante? Nilaeng mo, Karen ti kahit ko, kandi ipatpatig ko ante. Agpaka-practical ka, baraw. Amumat nga, kursunada king ka ni Wilma. Wilma nga? Kandi Wilma, dati adami ni grocery na, kandi ti agpapautang nga kalugaran tayo. Ni Auntie Wilma? Anya nga auntie? Ape awagam ti auntie kat saan mo kakapkapin ano? Auntie ko auntie ta. Saan ka di nga kasadaran kayo? Ay saan? Inaude ni Wilma iti 2 atawon kanya. 2 atawon mo lagayam auntie? Iso nga rumbing na lang nga awagak iti auntie ah. Ay na, saan ba't kaglang nga auntie? Ubing mitilanga na, tana arjo, ta adong arti kwartana. Ta malaksid ka deti mini grocery na, adot pa utang na. Iso nga nakadado pa iti alahas na kada, adot daga nga sinalsalda na kada ginatgatang na. Sa bagay, madlaw ko no mapanak iti mini grocery na, sa bali ti panagkitkita na, sa bali ti panagkisarita na kanya kanti. Iso nga road, nadlaw mo matgayam. Na minsan pa nga, inaprusan na ti abagak ante. Minatmatan na dagiti matakot. Aging nga, nadlaw ko nga, pinisil-pisil na ti abagak. Wen, agkurso na daking ka, dahi nga Wilma. Ngamin, awanan asawa. Tanabalo ide, kat saanin nga nagasawa. Awan pa'y ti anak na. Kat no dahi jay, di nga Wilma ti maasawam. Ay na, saan kan nga agrigrigat? Una anting mano ko matitawanan. Mano ko mga tawon ti gidjat mi ante. Ay saan nga importante daytan?
saan nga uso itan ti agkasadaran wenno agkaedad nga agasawa. Adu dita di kati ininauna ti babae ngem ti lalaki. Ken maysa agpaka-practical ka. Dahil ti panagtalon, awan ti kasiguraduan na nangrunan no makitaltalon ka laeng. No agasawa kanto. Ket anyan to ti ipakan mo iti pamilyam. Apay makaanak pala dahil nga Wilma, di. Kung makaanak pa siguro Nasaro ka 50 na pa ilaan. Anya? Wan! Sigurado kayo, di. Kung may isa, adumot pa iti sa bali nga babae, di ta. Sigurado kan, kaday dyan nga Wilma. Umuna, saan mo nga naskin nga arman? May kadwa, siguradon nga ada masakbayan. Ada na pintas nga masakbayan nga agur-uray kingkat kenti agbalinto nga pamilyayo. Kendi mo pa'y kayat. Ante? Numaamuan to dayjay nga karen nga kayan ayat mo nga napintas ton tibiyag mo tanaki asawa kang aro din kini Wilma. Sigurado nga agbabawin to. Iso nga agpanupanunod ka. Abet baraw. Ano? Hey. Nagpudot ka din ati panawin. Nay, Uncle, alpas mo ka diti panagarado mo. Saan pa ka raw? Lumakayak ba tayo? Sika. Kalpas ko lang, Uncle. Ay, bagka pa ya. Dati talunag ko talagang Madi sikat ko, nasakit. Ay, sana bali, Uncle. Siyak ton ti mangituloy, ilipas kong taon. Urita, nalpas ko mo dati ardwe ko. Ay, alamang orbaraw. Napasapak nga agawin. Dapat ti session may kada uncle mo nga turo. Session. Mumblata na. In the face. Tutong 8. Word. Alamang araw, tamno masapak nga makapan. Sige, Uncle. Ayun ngayon, Uncle. Amoyo ka diti pakasaritaan ni Wilma. Sino nga Wilma? Ni Auntie Wilma, dati at mini grocery. Ni Wilma, dati papa 5-6. 5-6? Well, 5-6, ang papautang. Dakil interest na dahi dyan. Anong kwarta na dahi dyan nga Wilma? Apay na damag ba, baraw. Kung nangamin ni Auntie kanyak nga, sapsapol karot asawain na. Aywan. Kaya kurso na da DJ ka. Muna ngamin nga da kaayan-ayat mo, nga da dya abroad. Iso nga siguro, saan nga interesado pa iking ka. Makaas-asawain siguro na angim, umot pa iti asawain na. Sika siguro kurso na na angim, saan kabot nga nawaya. Apay ka din nadamag mo baraw. Tas lang arod saan na kaya't makiasawa kanyak ni Karen nga kaayan-ayat ko, Uncle. Anya? Kahit gapo iti sakit tinagam ko kit kasla. Kayat ko teg rebelde. Kahit tigayat mo makiasawa ka kadi diya Wilma. So nga damagit ko makada kayo, Uncle, no. No bilang laang sa anak nga to nga sa anak nga agbidot. Sa anak to nga agbabawi ka maudyanan na. Ay, para kanya kabaro ka, good decision dahi ta. Kaya't ko nga makiasawa ka kaday dyan nga Wilma. Tapno ti kasta, sigurado ka iti masagbayan mo. Kanok pa nagriknam kat saan nakakayat dahi dyan nga kayan-ayat mo dyan abroad. Apay nga ipilit mo pa ilang ti bagay barap. Dinto nga nakatartarahi ka. Nakagagagat ka. Iso nga makiasawa ka karudin kaday dyan nga Wilma. Tama ti baga ni Ante. Ay katuon natag kapanunutan kami kin Ante. Huwag napanan kayo ni Ante. Napanin di ili ang gan. Da ka naman pa na isalda nga alahas na. Ay kastaya. Sige nga tanggan. Ituloy ko nga aradun deti pangtid yun. Umuna kayo na tagawi din. Tamno makainan na kayo.
Panunutak man dito talon. Malakarod baraw. Saan ka ngagpanunaw? Ang desisyon kan. Hingga kasaritan ni Wilma. Ano kayat na? Agasawa kayaw. Sa dino ti papanam abet baraw. Kuante. Plano ko man nga mapanpasyarin ni Wilma Jabalayda. Ha? Apay? Napanunot ko nga rod nga. Ang mga nusaan nga talaga nga da kami ti naikari ni Karen. Kat inkaarman ni Wilma insigidan. Kat isumot ti singasing yun ante. Kinasaritak pa ni Uncle kat isumot yung bagana. Ay aguri ka mandi Ha? Da kami ati mapan makisarita kini Uncle Mau. Umuna nga makisarita kami kinkwana. Kastaya? Ang nakaarwatak mo nga rodin nande. Ay uwan nasisita nga da kami pala nga umuna kini Uncle Mau ti makisarita kinkwana. Bakakit no makiktot no makita na ka. Umuna pa ilaang mo nga da kami ti makipatangkin kwa na. Ta iba gamit ti panggip mo. Kastaya? Wan. Sana bale. Into no makasarita mi isuna. Siguradwin me nga umanugaw. Nga makikalay sa king ka. Kursunada na ka day dyan. Kursunada na magayam ante. Apenas kin pala nga da kahit makisarita. Ay, das ka nga da kami. Siyempre tapno saan mo ta mabigla, Nawatam. Sige. Sige, ante. Alang aron. Anggal. Kumusta mo ti panakisarita yo kini Wilma? Alaga, kwa baraw. Kasta unay ti ragsak na iti ipagami nga kayat mo ti magiasawa king kwanan no bilang laeng ta kayat na bay. Dinabag na karod no apen yat napasabak ka na di kaayan-ayat mo. Kini bagami awan ti plano na nga makiasawa king ka. Iso nga excited ka no matain. Iso nga into no rabi Inkanto Jabalayda. Tagsarita kayo. Nasayaan no kastanggal. Mayat gaya mo nga da kayo ti mo na nga nakisarita king kuana. Una, importante nga da kamit umuna nga makasarita na. Tapno no matulag ti amin. Tapno no may palawag king kuana nga talaga nga kayat mo't magiasawa king kuana. No kasta inakto pasyarin into no rabi ng girl. Wine. Ket isaganhaan na kanaw. Ti panang pasyar mo king kuana baraw. Iso nga isaganaan mo na. Agbangbanglo ka. Ken sagutam isuna. Matik na tangkel. Nakasaganan dagiti nateng isagot ko king kuana. Di mo laan mo ti ragsak ko, abet. Wilma? Nabayagan nga rarapaapag nga maasawa ka. Ang amok idi nga si nonobya ka. Iso nga, kaslag tagtagaini pak, edi imay nakisarita da uncle mo kini antim. Imbag man ta napanunot nak, imbag man ta nalagip nak. Siguro, nasakit tinake mo itinobyam, iso nga, makiasawa ka laing ti sa bali. Alam maawatak, no awan pa'y timarik na mga panagayat kanyak. Angem, aramitik ti amin abet, tapno marigreg tirik na. Kuwang amin, panagreg na kaminin ko, lakaya ko, masapol ko ti agasawa. Kat ko nadaangkel kan anti, kabaylam ka no pa lang ti agsikog. Wilma? Ay, sa anak pa ngagmenopause. No lakit din nalaing ka nga mang tudok kanyak, apikit din nga sa anak masikughan. Ken may sa,
ado ti vitamins ko, ado ti kwartak nga pagpaagas ko no bilang laeng ta ibaga ti doktor nga kasapulak ti agtek ti anyaman tapno no agsikuga. Ti importante sa anak pa nga nagmenopause. Deta mo ti importante kanyak. Ta siyempre lalaki ak. Kaya't kumot ti madaan iti putot. Awan ti danag ka data. Abet. No lakid di umanugot ka iti mabiit a panawin ket agkalay satan. Tapno no, agden nata nakasagasawa. Hmm. Kastanto mo lang ti papanan na. Iso nga, una na. Amin ka, talaga nga awanan tinamnamayag pa kini Karen nga kayan ayat ko. Nga dadya abroad. Ket, panpanunutek. Dakkel mo ti maitulong na no. Sika ti masawag tapno na ti kastagat. Saanan nga agrigat pa'y da uncle ken auntie. Mariknak ngamin nga kanayin da nga kasapulan ti kwarta. Masansan nga kasapulan da mangisalda kadagiti alahas da. Pasaray isalda da pa'y daga nga taltalunin mi ken uncle. Nga kasla nakadado ti nakaut-utangan da. Diya ka mo nga ron no nakaut-utangan da. Saan dakmat nga pinagbasa. Ta nagtrabaho agmat. Ay, di mo laan mo, baka matsigod nga utang da digi giant, sakbay ka pa nga dimteng itibiyag da. Ay, panunutin ka ron. Saan nga tanga, gabot pa nagsugsugal ni uncle? Nimot anti, kundi gatang ka dagiti gamit na nga sanmot nga nasnas ken. Gagangay lang dayta. Amin nga tao adaluho na. Ngem no panggap ti utang siguro adati nakaut-utangan da nga di da ibagbagaking ka. Sa bagay, dakkel ti naitulong da kanyak. Sipot iti naulila kami nga agkakabsat. Iso nga rumbing na laeng nga subadakmet dagiti sakripisyo da. Nagsayaat kakit din nga anak, inanak, taure no saan mo ida nga pudno nga naganak. Kiti bilang mo ida, akas nagtaudaw. Anya tiket mo asawan? Wilma? Saan ka di ngayon bagaking kada uncle kinantim? Nga? Naumyan ka dito ita? Sipo dita, dito ikan nga agyan. Iso nga mas dawak, idi awan ti awit mo nga arwatan. Ay, awan mo timbagbagada kanyak. Timbagada ka, umay ka lang pasyaran tapno makasarita ka. Ay na, natulag ti aminen, idi may dadi rabii. Kati bagakin kadakwada, nga ibagada nga dito ikan nga umyan. Manipod ita, dito ikan nga agnaed, agden natan akas agasawa no pwede ta pinagkasar. Awan mo timbagada kanyak. Pasensya ka na. Nalipatan da siguro ng baga. Awan mo nga tugot ko nga pagsukatak. Ay nasaanan. Saanan nga nasken. Ha? Kiyat mo saan? May kanin ta iti silidtan. Ha? Agkasilidtan? Saan tamot pa nagkasar? Uray, isang tumalapag tong paran na. Intan, manibo dita, agden nata nakasagasawa, rugyan ta itan. Rugyan ti? Di ba kaya't mo nagkaputot? Di ba kaya't mo madaan iti pamilya? Rugyan ta itan. Ha? Kwa, diyak ka nakasagana. Ay, nasaanan nga nas kang nagsagasagana. May met petikas diyang at saan nga nakasagana. May met at saan nga nakaplano. Naganganas. Ha? Diyak nga diyak nagkurtar. Nag-ahit. Diyak matam mo. Sana balin? Kasti ko nat. Naganganas no saan nga naisagsaganaan. Saan nga naplano. Nung nasagana ako ma, di nagahit ako ma. May mayat data, kas nalata. Tapno da, saan ka ba si Kudsun na? Anya? Kudsun ti ngiwat ko, kinti patong ko. Anya?
Alam may kan. Oh my God. Ha. Ah. Oh, Diyos ko. Naglaing mo nga. Oh, Diyos ko, tatay na pala nga. Kasla si... Kasla mo lang sulto-sultupin ng timbagik. Sip-sip-sipin natin. Naduma-duma nga pasit timbagik. Apo, dito nga ta, dito makitak ton bigat nga. Nakadado nga chikinini ko. Magustuhan ka dito, Aramidak? Abet? Ha? Ay na, nagganas nga. Agkantibagin. Nini. Mapanmutin diyan ta. Yan ta, junjun ko. Gari nga. Nakababain. Ano pagbain na? Diyak nga rin nagahit. Manong nga tawin nga diyak inahit daytan. Sana balin. Diyos ko ay. Nakababain mo tayo. Nuamukla ko ma. Inanusak ko mga sinayban dayta. Nakarabrabar nga urumot ko. Nene, opo, insak mo lalatan o ribuukan. Apo, Diyos ko ay. Higit laing na ito nga bakit eh. Kas na saan nga bakit tigargaraw na. Expert o reno na bayagin ang biyuda. Pulis ko. Apo, sarapaan na pwede duwang itlog ko. Bayat nga. Bayat nga. Subsubo na dati junjun ko. Apo, Diyos ko. Apo, nalalaing pa dito yung ni Karen. Ni Karen nga ubingan kita. Ang ngakas ti tigargaraw na. Apo. Apo, uri na malbal to ta. Ita. Batang mumatan. Batang ti. Ti mga ramid mo't ada ti naramid ko. Sana bale, tain sa ganaak, nag-shavak, nakabang-banglo. Kaya't mo sa kuna, gaputakinan ko o rinubuukan, naskan nga kanamat. Sana bale saan ka nga lugi, nabanglo dayta, kin may sana bayagan nga saan nga naknakan. Kin urino, ada edad kon, urino nasurok 50 kon, abet. Kitain nga min hawin ngagpaiso ha. Di ba? Baka nabinpintas pa dadya kepias ko, ngam ti kepias, dadya Karen nga ex mo. Ha? Alaga dayta. Agkakangina nga brand, ti isap-sapok ka dayta. Ha? Adot i-apply ko dita, tapno no ma-maintain, ti kina fresh na. Nga uri no balo talaga nga alagaag deta na isagsaganaak para iti agbalinto nga asawa. Amom ka di nga si Kadayjay. Insagsaganak. Talaga nga pinagbalin ko ang fresh dito para king ka. Ha? Anya ka dit namnamaan. Di ba? Uwin ngagpaiso, Wilma. Kayang kagarode. Tasyak ba't ti bumatok-batok? Ay, kayat ko na itabet. Opo. Abet. Abet. Magustuhan ka di? Uy, naglamuyot, nagdalos, nabanglo. Kung naktumot king ka. Siyempre, agkakangina nga produkto ti i-apply ko dita. Kastaya. Kanayon to nga naka-maintenance data. Naka-maintain to ti kina-fresh na data.
bayat iti panagdinata kasagasawa. Abi. Apo nagmayatay. Na oray no, manay na yun ang ti edad ko. Fresh na fresh to latadeta para king ka. Saan ang karoon na nagbidot nukas ta? Ti pangeding ko, Wilma. Ay, kita. Rabawang ka karoon din. Kat pag may sayan tandag iti bagita. Kita man tilaing mo. Nalaing ka man lang. Narumabaw. Sikat imang judge sige man. Dakal man lang arat ti armas mo. Ay kat insakmul mo pa, di ba? Ay kahit ko sa nalaing ba di performance na? Expert ka di mo laing. Ay, una. Ipadas mo Sige, ipadas na nga rin abin. Anya. Kasla saan nga 50 anyos na surok. Deta kepyas ko, di ba? Kasla saan nga kepyas ti bakit? Kinagpaisol na. Dahil iti kay imasan nga kepyas nga naramanak. Wilma. Kababangluan, kadadalusan, kalalamuyutan. Apo nagbara pa ikan permi nga nakabasbasa. Rugyam nga ro din, abe. Rugyamon, tabareng no, makabuutan. Talaga. Wilma, abet. Apo. Nalaing ka mamad kaya, mabet. Abe, daka dito yung barag. Saan mo nga naskin di umay agtalon? Ta, agdenden na kay nga ruden kay ni Wilma kasagasawa. Abi masabol pa lang umay ka dito yung talon. Kuangkel. Sana kay may dito ita tapno agtalon. Gumamay kay kasarita. Siyempre, ibiling kumot lang dito narugyak nga tinalon wain baraw awan ti danag tadaksak ti makaamaon. Natulag mo ti amin na yun. Yun may sa, dakil na pagyamanak. Ta siyempre, magagatak mo nun nga mang talon dahil ti daga. Ta siyempre naisublin ti titulo kada kabay. Anya, anggal? Kunak, gimagita ko, ta siyempre, awan ti problema, ta na makita min nga nasimpan ti biyag mo. Kahit iti mabiit nga panawang, kahit makapagkalay sakay taon kini Wilma, anya hanggang di bagayo tatay nga naisublin ti titulo ti daga kada kayo. Lipatim di baga akong barok. Gare ka angkal. Kasla na-timing mo dati pa nakaisublit ti titulo ti dagayo. Kadati pa nagdinamik ni Wilma. Saan Kahit yung sa wananggal, insaldayo manin dati taga nga, di yung bagbaga kanya. Ay, saan nga naskin nga ibagami king kabaraw? Ta siyempre ka ba ilan mimot nga sakain kini antem? Nangalaan nyo kumat pinangsakayo, anggal. Nangalaan nyo kumat pinangsakayo. Amok mat timatmat gadan nyo kini ante. Kini ante, masansan nga mapanagisalda. Isugar raw, mapanagisalda ti alahas na, ti isot pagbaybayad mi kada ti pangsaka ti daga. Agpudo kayo mang kanyak angkan. Ni ka di Wilma, tinangisaldaan nyo dati daga? Ay, saan nga naskin? Nga maamom na sinot ng isalda, angkel. Agpudno kayo kanya. Saan kayo mga agilimlimod kanya? Saan nga rudin nga naskin baraw, angkel? Maawatan kayo no nakitulag kayo kini Wilma. Nga makiasawa king kuana
ket dimawat kayo ti pabor. Ay, siya. Binayadan nyo ka din uncle. When no insubliratan ni Wilma kada kayo. Akas sukat, ti panakiasawa king kwa na. Kwa abert baraw, uncle, nasasaya at ngagpudno kayo kanyak, jak kayat ngagulbud kayo. Maawatan kay mahit. Taamok, nga adumiti, utang yo, adot parikot yung mahit, kinante. Ay, sapay kung maabaraw to sa anak nga kagura, uncle. Nga main, naisaldag na ito daga tadakil ti ate ko ti sugal. Kat ni matlaing Wilma ti alisto nga pakaisaldaan ti daga. Kwa. So, insubli na kada kayo deti daga nga saan yun nga bayadan deti udiyo. Ay, kwa. Ibagayo ko matipod do uncle. Saan ka nga agungat baraw? Saan uncle? Maawatan kayo. Nulagid di agpudno kayo kanyak. Ay, un baraw. Nakipak pakaasi akin ni Wilma nga numabaling ka kuitslatan dati daga. Isubli na ti titulo kat saan kun nga ipasubli pa dati ti kwarta. Oh. Api nga di yung baga kanyak. Kat maawatan kayo mo't uncle. Kasla ngamin panagrik na kat kasla inlako da kini Wilma. Ay saan mo't baraw? Sikat may masinig kanyak, may panggap iti panakiasawam kini Wilma. Uwan uncle, amog na ita. Isungar, tinapanunot ko. Tanong ko kahit nakaila ko, da kayo kumat nagaramid iti wagas tapno nagasawa kami. Ngim saan? Amo kasyak ti masidig ka da kayo. Ngim ni auntie tinang isang ngasing kanyak nga makiasawa kini Wilma. Iso nga panpanunotek, ang mga noog, kakutsaba kayo ko na, ay saan baraw? Saan ko amuday ta? Dawagam kini antim Awang pinanting amin, uncle. Yung talaga kahit kung kasarita ni auntie. Noan niya ba talaga? Tinagsasaritaan nyo, kaday di nga rabii kini Wilma. Pakawanin na ko maabet, baraw. Oh, kunakto pa yan, auntie. Iso lang amin tinapanunot ko nga wagas tapno makakwit sa ni Wilma. Iso malagayam nga kayat yu idi nga umununakay nga makisarita ken kwa na sakbay kanyak. Tapno maibagayo dagita nga kondisyon. Kay kasanungor do maamuan ni Wilma. Nga uri no awan di kita nga kondisyon ket makiasawa ken kwa na. Saan mo kuman nga ibagbag ka abaraw? Wanang nalawag nga ginundawayan nyo ni Wilma. Alak. Ay na, auntie. Awan ti Servina nga na-quits yun, digit ang utang yun. No, awan mo ti pagbalbaliwan ti aramid yun kini uncle. Ni uncle, sugador. Sika, gastador. Amo yun, jak agun uni di andi. Idag basbasak ti high school. Kastanti aramid yung kini uncle. Katumultulong ak mo didi. Ang mga no napaadal da kumat kolehyo. No saan kay nga gastador ken sugador kini uncle. Alaki barok. Kasi isunti nakasanayan mi nakairwaman mi kini uncle mo. Iso nga una anting nalawag nga inaramat dak. Inusardag para iti interesyo. Amo yan ti rumbing na laeng agsakit tinakim ko kada kayo. Angin panpanunutik pay laeng nga agkadaratan ti kabsat mo day dinanang. Ken uray no kas jay dakkel ti utang na imbag ganakim ko kada kayo. Imsapay ko maanti. Agserbi nga leksyon kada kayon dahito nga napasamak. Saan yung nga orayen nga ilaksid kayo, gurain kayo. Sigurado no itultuloy yun, ti kasta nga galadyo. Itultuloy ni uncle, ti kinasugador na.
Saan nga dayo nga umasidig tumanen kini Wilma? Kat dumawat to iti pabor. Nga siyak tumanen ti aramaten na. Siyak tumanen ti pagpambar na. Saan, Barok? Saan mo nga maibaga det, ante? Ammo kayon, uri si ka, ante. Gastador ka. Kundi gatang ka, kadagiti banag, nga saan mo met nga kasapulan. Gaputa umapal ka, kadagiti padam, nga tao, padam nga gastador. Eh, Barok. Iso nga, hindi. No, adati paglakwak ti apit ko, kat makita nga problema kayo, ikang kayo. Ure no amok. Ure amok. Nga, saan ko mga rumbeng? Maasyanak ka na kayo. Iso nga anti maasyang kay kumamat kanya. Kaya't kun nga mangbuo ti pamilya. Sabi ko ma, agbalbaliw kayo nanti. Agbalbaliw kayong kini-uncle. Kasya ka mismo't mangibaga kini Wilma. Nga saan na nga kasapulan ti mangted kada kayo. Tasyak, desisyon ko mismo tinakiasawa, makiasawa king kwa na. Ala Barok, saan mo nga ibagbaga teta? Baka no, ibabawi na, dahil di pa nang quits na kadagiti utang mikin ni uncle mo. Saan ko nga ibaga king kwa na, ante? No lakid di ikariyo. Saan yun ton nga aramidin pa eh? Nagkari da uncle ken auntie kanya kasinyong nasaandan nga ulitin tinaramid da tinangaramat kanya para itibukod da nga interes. Tasya kaya't kulatad makiasawa kini Wilma ore no saan da nga nakitulag ore no awan ti kondisyon na. Tasya patsek nga sa anak to nga agbabawi iti desisyon ko. Ngem nalawag nga ginundawayan da uncle ken auntie ni Wilma kastamoten siya inaramat da. Naglabas ti makabulan kasinyong no sa dinno nga natulagen ti kalay sami ken ni Wilma. Edita iti maysa nga aldaw. Ay, sweetheart. Oh, sweetheart. Masapak nga mapan nagi-withdraw madamdama ket amang ano jak to masango ti mapan mangitid kini uncle ken auntie deti kwarta. Kwarta? Mabalin nga umay mo to dagasin natan ijay pesto. Anya nga kwarta, sweetheart. Kwa, nangibagadang amin, imbes nga isaldada jay lote, jay talon, mangibagbagat kwarta. Kat, gatang da ka no, piti agas ni uncle mo, tamasakit ka no. Saan da ka din bagaking ka? Saan, sweetheart? Mano ka diti? Ibagada, utangin dapat kidi. Ngem ko na, makamuda nga mang bayad, uri mabayag, basit laeng mat, 30 mil laeng, 30 mil? When? Ni uncle ni auntie mismo nang ibagakin ka? When? May da idi ditoy, idi awan ka, rimwar ka. O sige. Sige, sweetheart. Umayag to Jipesto. Okay, sweetheart. Ti amog idin gat saan ton nga aramiden da uncle ken auntie timang gundaway iti agbalin nga asawa wenno ni Wilma ngem inaramid damanen kasinyo. Ditoy nga nadoktalak nga agtultuloy gayam ti panagsugsugal ni uncle ken ni auntie nagtultuloy met ti kinagastador na.
eso nga sinalangad ko man idan kasin ket dituyen nga agsidirmeten dagiti timmakder nga may kadwa nga naganak kanyak. Dito yung meten nga rimwar ti usto nga ugali dangkel kananti idi ta sidiren dagmeten nga suda kanot nga aywan kanyak idi barito akpailaeng isudat ng padakkel ng pakpakan kanyak ken isudat ng sursuro kanyak ngagtrabaho iti talon ken iti amin nga trabaho. Sa anak kumanga awanak kumay ti ayan ko no saan gagapo kadakwada. When aklunek nga adda iti utang nga nimba ganakem ko kadagiti nagserbi nga may kadwa nga naganak kanya. Adda ka di karbe nga kasin yung nga mangsidirmot kadakwada. Adda ka di karbe nga mangiparupa kadakwada nga uray no itilikodan ti amin nga naramidan dagat. Awan iti karbe nganda. Nga mga ramat kanyak para iti bukod da nga interes. Ti manggundaway iti babae nga agbalin nga asawa. Ket isidir da kanyak dagiti nararamidan da. No da kayo ti adda iti sitwasyon ko kasin nyo anya ti aramidin nyo. Kaya't ko kumanga jak la kumakayat, wala kuma. Jak kumalakayat nga umabot iti kapitan, weno anyaman ta. Siyempre kakabagyan kami. Mano nga tawon nga nagdidin na kami ken mano nga tawon yung bilang ko ida kas naganak kanya. Ngem no kasta nga gungun dawayan da, no kasta nga talang bukod da nga interest ti panunutin da. Ay ket sabali nga saritaan daytan. Kasta't maaramidan ti kinagastador ken kinasugador ti maysa nga tao. Ta uray no kabagyam, uray no mano nga tawon ti panagkadwayo ket mapukaw ti respetom kadakwada. Tawan mo ti ipakita da nga respeto da kinka. Ay nagburburik ti darak kasin yung bayat nga isursurat ko deti nga pakasaritaan. Imbaglakid din taadda deti nadalos ken nabanglungak kepyas ni Wilma nga mangpakpakal makanya. Abala ka dandakman kasin tulungan dakman. Adaan kayo kaditikas to nga kabagyan wenno kaming ti pamilya. Adda ka diti makarelate kadeti nga pakasaritaak. Sabi ko maket nakaibatit adal liwliwaken pagsarimingan ti biag deti nga pakasaritaak kasin yung more power to your program and God bless everyone. Tuy ag problema pagaya mo, abet. Mayat dati title ti mabalimit siguro nga ibagam kada angkel ken anti maudi day giant nga pananggundaway daken ka. Ket maibagam meten ti quits.